I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa da yoh wow kem sa ya uwi u koidi uwa da yoh u yut napoh ka Jowai District Jail. Ha wa kamtæ neiwon yoh ki u kem ya o, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa yut ki ynru ngut ki koidi wa kynthup ya u I Love You Talang napoh Patok, hei wa soo ngut da chah bom yap ki ha Shangpung ha katu ka sngi Blai, katwa uwi won uwa da tip pyrtuit kam u Ramesh Dkhar da lait yap u na kti ki paidbah ka chnong Shangpung, wei nin ka sngi wan da yoh wow kem biang ya o da ki paidbah napoh i khloo wa em ha Shangpung. Katwa sa uwi won uwa man u wan ru da wiar u naduh wa dep ki u yut napoh Patok, wei ki bru leh da yoo ki du ya ki san ngut hi katwa ya uni wan ym em u yoo ki ya o, uwa da man kam u invisible man, uwa da tip pyrtuit kam u Rikmenlang Lamare. Hei wan ni ka sngi wan da mih ki khubor wa da yoh wow kem ya uni u koidi uwa da yut napoh Patok, na ka chnong Barato. Tæ kamwa man katæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hajrong ini i jia, daw pynsniaw chooh chooh i cha phi katwa dang yoh i ki